I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Waere i runga, waere i raro, waere i waho, waere i roto. Waere i a Ranginui e tū nei, a Papatūānuku e takoto nei, ka puta ki te wai ao, ki te ao mārama, turuturu o Witi Whakamaua kia tīna, tīna, aumi e ui e, tāiki e. A tuatahi ake ka rere atu rā ko ngā mihi ki te ao wairua oti anō ki a koutou kei ngā rangi e tū nei. E tangi arorangi atu ana rā ki a koutou te mana te te i te wai i te tapu, e takoto mārire mai rā i ngā au tapu o Ranginui e tū nei o ngā rangi e runga nei. Karanga mai rā koutou, rarau, rarau, rarau mai koutou i roto i te āio, i roto i te āio. Kia tīawe atu rā te rape o taku tokotoko kia mihi atu ai au, ā, ki ngā mana, ki ngā reo, ki ngā mātā waka o te whenua karanga mai koutou tātou. Ā, tēnā koutou e rau rangatira mā, nau mai ki Pupuke te wānanga e tū nei. Nau mai te auatanga ki tō tātou Kīngi, kia Kīngi Tūeitia Pōtatau Te Werowero Te Tuawitu. E noho mai rā i runga i te ahurewa tapu o ōna mātua, ōna tūpuna. Tēnei tonu te mai o ātu rā ki a ia, oti anō ki te kāhui ariki nui tonu, karanga mai, karanga mai, karanga mai rā. Oti anō nau mai ki tēnei o tātou nei wānanga, i raro i te maru o tō tātou manu, te manu korimako e tū nei. Ko te kaupapa matua oti anō he tuku atu he tuku mai i ngā kōrero, ā, kia rongo ai tātou ki wānanga i tātou. Nō reira, kai aku nui, kai aku rahi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā mai tātou. Ko tā tātou wāanga tuatahi, wē anō rā, koia rā tēnei, ko te kōkē kōrero, ko te whakataukī kōrero. E aro atu ana au ki taku anaunga ki a Hēmi Sundren. Koia kei a ia tētehi whakataukī hei toha ake ki a tātou. E kōrero ana mō te ika me tana una'i nui. Ā, nō reira, e Hēmi, ka waiho atu e au tēnei wāhanga ki a koe, māu e karawhiu mai i ō kōrero. Ā, i runga i te koremako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. Nō reira e te iwi e, koia rā tēnei te wai ake nei, ko te wāanga ki whakataukī kōrero, ana kei a Hemi Sundran tonu a te roanga ake o ngā whakamārama. Kāti, kia aro atu tātou ki a Hemi. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Na ko te korero tuku iho i te rangi nei ko tenei, E kore e pau, he ika una inui, tena koe e Amy. Whakamaramahia mai ra tō whakaaro, tō mōhio ki tenei kōrero. Me pēnei rawa ake pē te kōrero, Ka nui rā te una'i, ka no'o rā hei tautiaki, hei ka'u whakangungu i te kiri o te ika. Ko tōna rite ko te iwi ka nui ka tokopae, ka no'o rā uki, hei kahu whakangungu i te mana o te iwi. Ngā kōrero tuku iho whakamāua kia tīna. Ā, kāti ake e te wanaunga e Amy, tēnā koe, tēnā koe i tēnei o ngā whakataukītanga kōrero me tō waka mārama, āna, e tautoko ake ana, e tautoko ake ana i tō waka mārama. Ā, oti anō rā, nō roto ana mai o Taranaki tonu tēnei o ngā whakataukītanga. Hei tāpiritanga māku, ā, tērā te kura aupō o Taranaki, ko te maungaroa te tangata o runga. Nā, ki taku mōhio i tākea mai tēnei, ā, tēnei o ngā whakataukī i tērā takiwā o Taranaki Tūtū me, me ērā kārangarangatanga. Engari kei roto i a Ngāti Apa ki Rangitīkei, ā, tētehi kura aupō anō, ko te kura aupō o Ruatea tēnei. Ana, kei a rātou oki tēnei o ngā momo whakataukītanga kōrero oki. Ana, e kōrero ana mō te una'i, e kōrero ana mō te, mō te nui, mō te kaha o ngā una'i, e i tiaki ake i te ika, ana, e tiaki nei i te iwi. Nō reira, koirā noa taku tāpiritanga. Akoa nei pea kei reira tētehi wanaungatanga i te mea ko Kurahaupō waka, ko Kurahaupō waka. Ā, me ēnei waka e rua ki taku mōio, i eke mai ētehi o rātou tāngata o runga, i a rātou i Rangitāuaua, i eke mai ki runga oki i a Aotea. Nō reira kei reira tonu tērā hononga. Heoti anō, kāre i tua atu i ō waka mārama e Ēmi, ka pai oki, ā, ki riro māu e, e kakawe, e taki ā, i ēnei kōrero, ana ki te marea tangata tonu. Wai anō rā e te iwi, te korimako o Taranaki tēnei 94 tāwaru te iarere, koia tēnei a Kopupuke te wānanga. E haere ake nei, a wai anō ko te wāanga ki te taonga. Ana i roto i a Pupuke te wānanga ina i te āta whakarongo mai koutou, ana kei te wai au i ngā wāwāanga o te ware. Nō reira ko te wāanga ka kōrerotia ake e au, ā, haere ake nei, koia rā tērā ko te pou mua, ko te pou kaiāwā. Ko te pou mua, ko te pou kaiāwā o te ware, ā, te kaupapa kōrero mō taonga, nō reira, nā runga i tērā, ā, kia itaita mau tonu mai rā koutou ki tō tātou nei waka kōrero, tō tātou nei pou reo irirangi, Te Korimako e tū nei. Orooro mai tō ia, kia rere. Tū marangaranga, rukuhia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga. Mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Oti anō kia uri atu ai au i tēnei wā ki tā tātou taonga. hei kōrerotanga māku i tēnei wā. Mai o te pou tuarongo ki te pou toko manawa. Mai o te pou toko manawa kua ū atu tātou ki te roro ki te maau o te ware i tēnei wā. E aa kei te maau o te ware oti ano ko te pou mua. Te taki i kīia ai ko te pou mua te mea koira tonu te pou kei mua, ā, ko tētehi atu ingoa mō taua pou rā ko te pou kai ā-wā. Nā, kei te mōhio rā tātou ko te ā-wā, ko te marangai, ā, koia rā tērā ko ngā au pūkerikeri, ko ngā au kino. Nō reira ko te tikanga ia o te pou kai ā-wā, e kai ana kaua rawa ko ngā au rawa, engari ko ngā kino, ko ngā weriweritanga kei pā ki roto i te ware, kei tau ki roto i te ware. Nō reira koira te mahi a tēnei o ngā pou, te pou mua, te pou kai ā-wā, e kai i ngā weriweri kia kore e uru atu ki roto i te ā-urutanga o te ware, ki roto i te marinotanga o te ware. Ā, ko te pou mua tonu ā tēti ōna ingoa. Ā, ko ngā wakairo inā e wakairo kei runga i tēnei o ngā pou, ā, ko te tekoteko kei runga rawa, ā, kei raro iho i te tekoteko ko te koruru. Kei raro i te kōruru e tupuna ana kei te take o te pou kaiāwā, te pou mua, nē, kei te take tonu, kei raro. Ā, i roto i ētehi o ā tātou nei kōrero o Taranaki e pēnei ana, ko te tekoteko, ko ia te tupuna matua o te ware. Ā, mā koe e oati tauira ki konei. Me kī, Ā, me kī ā pēnei, me kī ko, ā, ko te tupuna o runga, ā, o te ware, o tēnei ware, ana ko, ā, ko Ranginui, nē, ko ia te tupuna. Ko te kōruru, ā, ko, ko te kōruru, ā, ko ia pea ko Tāne, Tāne Tokorangi, nē. Nā, kai raro i a Tāne Tokorangi, ko te tamaiti a Tāne. Nā tētehi o ngā tamariki a Tāne, nē, ana, ka aua pērā e tātai, ā, tērā wāhanga, mai te, te, mai te tekoteko ki te kōruru, ā, tae noa rā ki te, ā, ki te take o te ware, ki te tupuna ki reira. Ā, ētehi wā ko te ingoa tonu o te ware, koirā te ingoa ka oatu ki te wāanga o te ruru, o te kōruru. Ana, nē. Nō reira, me kī ko te ingoa o te ware, ā, hei tauira noa, ā, tēnei ko, ā, Te Aroa, ana, koirā te ingoa o taua kōruru hoki, ko Te Aroa. Nē. Nō reira, e āhua pērā, kei ētehi wā he tātai whakapapa. Ētehi wā ko te tekoteko te tupuna, ā, ko te koruru, ā, he tupuna anō, he uri. Ana, ko te uri a tērā kōruru, he uri anō, koia kei te take. Me āhua pērā ana te āhua, kei te āhua o te ware hoki, kei te āhua hoki o ngā kōrero. Engari e ia ia ana kē ana au ki te kōrero mō te pūtake o te pou mua. Koia te pou hei tiaki i te ware, kia kore ngā weriweri, ngā kino. ngā taimahatanga e uru atu rā ki roto i te ware. Koia tērā. Nō reira, koinei ā tātou wānanga e tātou mā, ā, koirā te wāanga ki te taonga, ko te taonga ko kōrerotia e au, ko te pou mua, ko te pou kaiāwā. Wēnō, taro ake nei e tātou mā he kōrero tupuna kei te āere. Mā runga i tēnei o tātou nei manu o te korimako o Taranaki, 98 te iarere, wēnō rā, ko Pupuke te wānanga tēnei e pupuke nei, e pupuke nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kāti au, ka aro ake rā ki ngā kōrero tuku iho a ō tātou mātua. He taonga i eke mai nō tua whakarere, hei tānga manawa, hei kura whakamirimiri mā tātou o tēnei whakareanga, o tēnei whakatupuranga. He pātai kei te haere. Nei te pātai tuatahi. Tēnei mea te kaumātua. A ea e kaumātua ai te tangata. Nā, e tino kōrero tēnei kei ngā iwi o te motu, kei ngā wā i katoa, me ōna ake whakamārama. I roto i tēnei wānanga, kei te oatu au i ngā whakamārama i tau ki a au, ā, i pai ki a au. Ā, e aha te kaumātua? Nā, he pātai anō tērā. Ā, ko te kaumātua koia tētehi tangata, tāne waine, ā, kua roa e noho ana i te ao, ā, kua kuiatia, kua koroeketia. Aia. Ā, i tua atu o tērā e pukenga ōna, e mōhiotanga ōna, e māramatanga ōna, hei awi, hei manaaki i te whānau, i te hapū, i te iwi nui tonu. Nē? Koinei ētehi o ngā ma, e kōrero mō te kaumātua. Ētehi kōrero e pā ana ki te kaumātua e kī ana e momo ā, tuatangata. Nē, he wā ngā atua tōna, hei ara i ai manaaki te iwi. Nā, koinei ngā, ngā kōrero. Aia e kaumātua ai te tangata. Nā, kei te kōrero, tēnei whakamārama e wai ake nei, e kōrero ana mō te wā anga kikokiko, māku e kī ko te wā anga kikokiko tēnei o te pātai. E oa tōku, nē, e oa tōku. E, i te wā ka uri ōna tau ki te 32, 32 ōna tau, ka whānau mai ko tana mokopuna, tuatahi. Nā, ka kōrero māua, ka kī mai a ia ki a au, e tika ana e kaumātua au ināianei? Kātahi au ka whakaaro kau ake ki tana pātai. Ka mea ake au, Āna, i te mea me pēea i kore ai, ko tō tamaiti, ko koe te matua o tō tamaiti, ko tō tamaiti kua wai uri. Nō reira, ko koe te koroeke o taua mokopuna. Nō reira, ka taka koe ki raro i te ingoa o te kaumātua. Nei, ā koe e 32 noa i o ō tau, ena ko tō tamāhine e rangatahi tonu ana. E waene a ia, e māmā, ā, kua koroeketia koe. Nō reira, ko te whakautu poto, ko te whakautu māmā pea, ki tēnei pātai mō te kaumātua, nei kua wai mokopuna koe, koe, e kaumātua koe, ka tika. Ā koa e rangatahi tonu ana koe, nē, ā tau nei. I te mea ka tika, ko tō uri kua wai uri. Nō reira e tika ana, tino o mai koe hei kaumatua, me pē i kore ai. Koira tāku, nā koira te whakautu poto. Nō reira e mea atu au ki taku hoa, āna, e kaumatua koe, e kore tae te pē. Nē, ā, e ari te mea ko koro eke rawa ai ia, e ara hoki ai i te tangata tino mōhio ki ngā kawa, ki ngā tikanga. Engari ko te kawa o te ora, e kī ana, ko te kawa o te ora e kī ana, āna, e kaumātua e. Nā, tērā, tērā kaumātua. Kei ētehi kōrero me 40 o tau neke atu, koirā ngā kōrero a aku mātua, ā, o roto i a Ngā Rau, i tū i ētehi wānanga i roto i ngā tau 80. o tērā atu rautau. Ana, koirā ngā kōrero me 40, ana, i puta i ō mātou pā ake tērā kōrero, ka 40 taku tau tō pā ake, ana, e kaumātua, koirā tītī, i te mea, kua ua puawai haere te tangata, kua pakari tōna tū, kua māia ērā, ērā uatanga, nē. E ka, ko ngā mahi a te tamariki ku mutu. Ku mutu ngā mahi a te tamariki. Ko te whakautu tuatoru, mā tō iwi anō e kī e kaumātua koe. Ka mutu i konā. Nē, mā, mā tō iwi anō koe e kī. Nō reira, ā, ērā whakautu katoa e rata ana ki a au. Ā, ko koinei tētehi pātai kāre taea, kāre taea e te whakautu kotahi. Nō reira koirā. Ko te pātai tuarua e āngai ake ana ā, tēnei ki te ūnga mate. Ā, he pātai i puta mai me pēea e kawe i te tūpāpaku. Ko ngā waewae ki mua, i a, i a, i a koutou e ikoe ana, ko te upoko rānei ki mua. Ā, ko ngā tohutohu mai ki a ko ngā waewae. E rite tonu ana ki te tangata i a ia e ikoe ana i te mata o te whenua. Ko ngā, ko ngā waewae, ā, kai mua, ko te upoko, ā, wano te tinana katoa kai muri, nē? Nā, koira te, te ikinga tika, ā, i tēnei, ā, i tēnei taonga te tūpāpaku. Ā, ka mutu, ā, koia rā tērā, ā, ko tētehi atu pātai e āngai ake ana, ā, ki te, ā, ki te tangata kua whakanoongia, ā, i tētehi pae, i tētehi, ā, i tētehi marae. Pēnā kua whakanoongia koe e tētehi, ka a koe, ka noo koe, ka tautohe koe, nē. Ā, ko te katoa o te wā ka whakanoongia te tangata i runga i te marae, kei te e te, te, ku mahi e a ia, ku apa. Nō reira māku ki tērā kei te āhua o te wā, kei te ia o te apanga, ā, kei te mōhiotanga hoki o te tangata e whakanohongia ana. Nei kei te tika, ki whakanohongia ia. Nei ka kaha koe i te whakaoki kōrero, nei ka kaha koe ki te whakaoki, ā, me kī te tū i tō tūranga, hei whakautu atu i te tangata e whakanoho ana i a koe, oh, e tū tonu, e tū tonu. Nō reira, ko tērā wāhanga kei te ia o te wā, kare hoki e mōhio e aha te apanga, engari he pātai i puta ki a au. Nō reira, ko tāku whakautu ki tērā kei te ia o te wā. Koina ngā kōrero e toru, tino rerekē ia te pātai, engari pai ngā pātai. Nō reira e te iwi e, ko Pupuke Te Wānanga tēnei e rere atu nei ki a koutou, e mihi atu nei ki a koutou i tēnei wā, kia ū, kia māia, kia manawanui. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke Te Wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E wai ake nei, ā, ko tēnei o ngā kōrero e pā ana ki te Kīngitanga, ngā hononga o te Kīngitanga Waikato ki roto i a Taranaki, ko te manu korokī o te Kīngitanga ko Rāhui Papa e kōrero ana, ā, rāua tahi ko Paraone Gloyne, Ā, he, he tāngata mōhio tahi ēnei, ko au te kaiuiui, he uiuitanga tēnei nō mua, nō mua tēnei uiuitanga, nō reira, ā, ka whakarongo ake rā tātou ki ngā kōrero, ā, e wai ake nei a Rāhui Papa rāua ko Paraone Gloyne, nō reira, kia, ā, kaha, kia māia, kia manawanui, ā, kia ū tonu mai rā koutou e te iwi e, ki te kōrero te wai ake nei. E te iwi, ā, koia tēnei ko te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere tēnei o tātou nei reo irirangi Māori, ana e mihi ake nei, e takitaki nei ngā kupu. Ā, i tēnei wā, kei te uri ake au, e, e toru ngā wāanga o te kōrero kei te wai ake nei. Ā, ko Ruka Broughton matua tēnei e kōrero nei, ā, mō ngā kōrero o te wiki Tōu rātou tahi, ā, ko tāu i ao, te uau mēne, ērā kōrero. E kōrero ēnei kua puta nuitia i roto i ngā tau, engari, ā, kua wā ia i tēnei pō, ā, kia toru ngā wāanga. Ā, ko te wāanga tuatahi e aro atu ana ki te aki, ki ngā aki o te poropiti, me ērā kōrero e pā ana ki tērā wāanga. Te wāanga tuarua, ana e āngai ake ana. ki a Tāwhiao, te rironga i tana, i a Matutaera, ka riro i a ia te ingoa o Tāwhiao, ērā kōrero. Ā, katahi ka noho mai ko te kōrero whakamutunga, te kōrero tuatoru, ko ngā kīwai o te kete. Nō reira i tēnei wā, ā, ka whakarongo ake rā tātou ki te kōrero e wai ake nei, ā, katahi rā ā mātou tokotoru, ko Rāhui Papa, ana ko Paraone Gloyne, ko au tēnei ko Rauru Broughton, ana ka noho ki te wetewete, ki te wānanga i ngā kōrero. Nō reira ka uri tātou ki te kōrero e wai ake nei. Ka rongo a Waikato ki ngā mahi a Te Ua Aumēne. Ko Te Ua Aumēne koia hoki te tangata o te mana auau. Rongo ana koutou te iwi nei, te, te auau. Nā, ko te tangata nei ko Te Ua. Nā, e rua ngā aki a taua tangata nei. Ko tētehi o ana aki, nō tana māramatanga, nō tana whakahaere, ko tētehi nō te Kīngi. Nā, kāre au mōhio pēhea i tae ai ki a ia, otinō, koinei ngā kōrero. Kāre mai te tangata o Waikato ka titiro ake, ka titiro ake, nā, e iri nei ngā, ngā aki nei, e rua. Ko tō te Kīngi i raro, ko tō te poropiti i runga. Kua karanga te karere, taku mōhio nei ko Te Waanui pea taua tangata. Ka tanga, ka karanga te tangata o Waikato ki a, ki a au. Kua kite hoki a ia i a, i a Te Ua kai runga, e toro ana tō Te Ua, kai runga. Na, kua karanga a ia ki Te Ua. Kua mōhio noa atu te parera kai te ara mai te waipuke, kua anga tana kōanga ki runga. Na, e whakataukī ana te, te kaumātua rā, Mo te te mahinga o te ua i tētehi torona mōna. Kua mōhio ai kua whakapikingia, kua whakapiki ai i a ia anō, nē, ki runga. E ua, ko tēhea te mea nui rawa o rāua? Ko te kīngi rānei, ko te poropiti rānei? Kātahi ka utua e te ua, E, ko te kīngi nō. Ka karanga te tangata o Waikato, tuku iho koe ki raro. Ka tae a ia ka eke i tana torona, tae ka uri ia nga nga akira. To te kingi ki runga, ko to te poropiti ki raro. Koia tēnā, ko tērā o ngā kōrero kurongo rā tātou. E kōrero ana mō ngā aki, e kōrero ana mō te uaumēne, e kōrero ana mō te āhuatanga ōna. o te Uaumēne, ana ka tukuna ko tā, ko tō te poropiti aki ki rere mai i runga ake o tō te Kīngi. E Paraone, kia uru mai rā koe ki roto i ēnei kōrero, kāre kore kua rongo koe, tupu taketake koe i roto i ēnei kōrero a ngā mātua, ā, e aha nei ō whakaaro ki ngā kōrero nei? Ia wā ka rongo au i tēnei kōrero ka whakamīharo atu. E, e hoki ana aku whakaaro ki nā wā i rangona, uh, i rangona ai te kōrero nei au e, e ohi tonu ana. Mm. Ā, ka tumeke katoa taku ngākau te rongo i ngā kaumātua, ā, e kōrero ana i te kōrero nei. Ā, i te mea i hanga pikitia i au e whakarongo ana ki a rātou e kōrero ana mō te wahanui, ā, mō tērā tupuna o tātou. Otirā, tēnei whakawhitiwhiti kōrero i waenganui i a rāua ko, ko Te Ua Haumēne. Ā, me taku whakaaro, ka pēwhea mehemea i pērā ai i te rā nei? Ā, he nui nā mea ātaahua o tēnei whakawhitiwhitianga i waenganui a Te Wahanui rāua ko a Te Ua Haumēne. Ā, ko tētahi, ko te ātaahua o te reo, ko te hōhonu o te whakaaro. E mōhio ana te rangatira ki te reo o te rangatira. Ā, e mōhio ana ki ngā kura huna. Ā, waimaria, waimaria ana ā, i ngā, i ngā kaumātua i kite i te māramatanga i roto i te kupu ā, a Te Wahanui e kōrero ana mō te pārera e mahi nei tana kōhanga. Ā, ana ki te kūare, ā, he hunga kaimānga rānei, kāre te kaimānga e mōhio ā, ki te, ki te hōhonutanga o tērā, o tērā kōrero e kōrero nei mō te pārera. Mm. Ā, e mahi nei tana kōhanga ka haramai ana te waipuke. Ā, i te mea, ā, me whakaaro hoki tātou ki te āhua o tērā kōrero, me te rautaki a te wahanui, i te mea he kōrero nui tērā. Ko tā te waha, waha nui, ā, i tōna wā rā, ko te waha nui koia te, koia te kaikōrero, te pūkōrero matua ā, a te Kīngi, a Tāwhiao i tōna wā. Ā, koia tana hoa haere, koia, koia pea tana pokowhiwhi kaha, ā, i, i, i taua wā rā, ā, koia rā i, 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 i haere hei parepare mā te Kīngi i roto i ngā haerenga. Kia kore ai a te Kīngi e mate ki te kōrero, ka riro mā te wahanui. Ā, me tō tātou mōhio i tērā wā, ā, ehara i te mea e whakataetae ana engari ko nā mana nui e puta mai ana. Ā, anei ko nā poropiti mana nui nei, ā, ko, ko Te Ua Haumēne, ā, ki ngā manu e rua, ā, tatū atu ki a Tītokowaru. Ā, me taku mōhio, ko te nuinga o nā poropiti i puta mai i tērā wā tonu, ā, otirā i tērā, i tērā roherohenga i Taranaki, nō reira, ā, i te, ā, i te whaiwhai ā, ngā pononga, ngā iwi i ngā poropiti nei, he nui te mana. Mm. Ā, me te mōhio iho, ā, Kāre i tino roa te nohoanga o, o, o Tāwhiao i Te Ahurewa Tapu, ka puta, ka puta i tēnei kōrero. Nō reira, ko Tāwhiao anō tērā, ahakoa he kīngi, mōhio a, a Te Wahanui, ei, a, ko tāna he tiaki i te mana, a, i te tapu hoki o te kīngi. Nō reira, ko te ataahua ki a au, ko te, ko te āhei a, o, o ngā rangatira o tērā wā ki te tiki ake i ngā kōrero i te taiao, Ahakoa rā he kōrero, he kōrero uaua tērā, kei te whakamātautau a Te Wahanui i te mana o Te Ua Haumēne, ā, i te mana o Horopāpera. Ā, nā, e pēnā anō ko, ko te reo o, o Te Ua Haumēne, ko, ko te reo, ko te reo, ā, ko te reo o Panga, Mm. Ā, he panga i roto i ā rātou kōrero. Ā, me āta, me āta whakaaro, he aha te tino, te, te tino ngako o ngā kōrero e, e kite ai te māramatanga. Nā, ko tā Te Wahanui e tiki ake i tētahi kōrero i te, i te, i te taiao, kia titikaha tonu ki te ngākau o Te Ua Haumēne, engari kia kore ai ā, e pērā rawa te kaha o te ngau, i te mea he ngau i roto i tērā kōrero. Kei te whakamātautau a Te Wahanui i te mana o Te Ua Haumēne, ā, engari ko tā Te Wahanui he whakahoki ki a ia, ki a Te Ua Haumēne, kia kite ai Te Ua Haumēne, ā, āe, e tika ana Te Wahanui. He aha tēnei mahi āku? Ā, me te mōhio iho ko ētahi anō o ngā, o nā kōrero i rere ai i waenganui i te tokorua rā, ka kī a Te Wahanui ki a ia, ā, ko, ko te mana o te Kīngi, ka kite te Kīngi i te Kīngi. Kia ora. Ā, koinei tētahi o nā kōrero i puta ai. Nā, e kōrero ana ia, ā, mō te mana, ā, te mana, te kāwai whakaheke o te Kīngi, arā, ariki ki te ariki. Engari anō te poropiti he wā tōna. Ā, ko tōna wā, ā, e tika ana mō tērā wā, ahakoa whānau mai ana he uri, ehara i te mea ko, ko ana uri ka noho hei poropiti. Nā, koinei anō nā, koinei anō nā āhuatanga i roto i te kōrero a, a Te Wahanui. Kia hoki tātou, kia hoki ki te pārera. Anei anō tētahi tirohanga ki te pārera, ko te take hoki e neke nei te pārera i tana kōhanga ki, ki ngā taumata o ngā hiwi hei tiaki i ngā hua, ā, i ngā hēki. Nē? He mōhio nō te parera e haramai ana te waipuke. Nō reira, ka haere ia ki te, ki te hiwi ki reira, ā, whānau mai ai i tana kōhanga ngā hua. Nō reira, he kōrero huna anō i roto i tērā. E kōrero ana mō te hua, ā, arā te hēki, ā, he kōrero huna anō i reira e kōrero ana mō te pārera e mahi, e mahi nei wana kōhanga. Nō reira, koina āku whakaaro ki tēnei whakawhitiwhitianga i waenganui i te tokorua, e kōrerotia tonutia nei, e pērā rawa te rongonui e kōrerotia tonutia nei. Engari, ā, me tika te wā. Mm. Ā, kua rongo au i ētahi, ā, kāre pea e tino mōhio ana ki ngā hōhonutanga, ā, ehara i te mea he kōrero whiuwhiu noa tēnei, me tika te wā, me tika te wāhi e puta ai tēnei kōrero, ehara i te mea me maka noa i runga i te marae. Mm. Ā, ko te hunga pēnei i a Rāhui, ā, me te hunga pū, te, ngā pūkōrero e mōhio ana ki ngā wā tika, nā, koinei tētahi o aku whakatūpato, ā, ki a tātou e whakaora ana i ngā tongi kura, ā, i ngā whakatauākī, i ngā kupu whakaari, ā, kia tika tā tātou whakamahi, kia tika te wā e whakamahia ana tātou i ēnei kōrero. Ā, hoi anō, koirā ōku whakaaro. Oh, rangatira, rangatira ō kōrero, ka rangatira tonu ngā whakaaro. E, e tika tonu tāu, ana, he wā anō tōna. Ā, he, he momo tonu me, me puta i a ia ēnei kōrero, ehara i te mea, ā, ka tū, ā, ko te tangata, ā, kei te ako tonu rānei, ā, ēnei kōrero. Me te mea nei, e, e, e whakaae ake ana e Paraone ki ō kōrero, he kōrero ēnei i puta mai te rangatira ki te rangatira. He kura una kai roto, he āta kōrero kai roto, kei reira ō rātou ngākau me ō rātou whakaaro tahi, kei te taiao. Nō reira, ko ngā kōrero, ko te ōunutanga o ngā whakaaro, ana, kei te ao Māori tēnei e haere ana. E wero ana hoki i roto i te mārama, arā, i te mana atua. Ka taihoa, he poropiti koe, arā, he atuatanga tōu, engari, me āta wānanga rā koe, tika tonu rā tō kōrero, ko te kīngi ka kite i te kīngi. Ka kite a ia i tāna uri. Engari ko te poropiti, awe anō, kei te atua tērā. Kei te atua anō te, te, tōna wā ka kīia, ā, ko wai, ā, ka ua, ā, māna tonu e toʻu. Nō reira, tēnā koe te whakawhānui rānei, ā, i ēnei kōrero e Paraone. Me hoki anō rā tāu e taku rangatira rāui, i mua o te taenga mai o te Waanui mā ki roto o Taranaki, ehara i te mea i haere kau noa mai rātou. Ā, ki taku mōhio, i mua o te matenga, i te wā i mate ai a Pōtatau Te Wherowhero tonu, i puta i a ia ētehi kupu ōhākī, ā, ki te rongo rā koe e taku tamaiti e Matutaera, ētehi manu kei roto i te auhunga, ki te karanga mai ērā manu, whāia. He aha te roanga atu o ērā kōrero e Rāhui? He nui tonu te haerenga o Te Wherowhero ki roto o Taranaki he pakanga te mahi. Ka mutu ka kite ake i te tauwhanaungatanga i roto i ngēnā o ngā kōrero. Ka mutu ko te kupu a Te Wherowhero e kōrerotia ana mō te āhuatanga kei te hauhunga anō ko ngā manu mōhio ā, ko Mūmūhau rāua ko Tākereto. Ā, ka mutu, ka ara ake rā i a ia, ka puta te pātai a, a, a tana tamaiti a Matutaere, he aha rā kei reira he pōpokotea te kōrero a te koroua nei. Ā, ko te pōpokotea e tohu ana i te māramatanga, ā, o te hinahina, o te panepane o te tangata, he rite ki te maunga tītōhea me tōna mārama. Ehake i te mea he, he tai rangatahi e noho pokanoa ana, e kōrero pokanoa ana rānei. Ka mutu ko te roanga ake o te kōrero ka noho ki reira, ā, ka, ka mutu te pakanga haere o, o Te Wherowhero i roto ā, o Taranaki ka kāwhakina mai rā ētehi o ngā whānau, ko Horo Pāpera me tana whaea ngētehi i kāwhakingia mai ki roto o Kāwhia, ki reira ka ako a Horo Pāpera ki te, ki te rīti i te, i te Paipera Tapu. Ā, nō te, nō te, nō te whakaaweawe o ngā hāhi Pākehā, ka tukuna rātou kia hokihoki ki roto o Taranaki, ki reira ka kitea mai ai, ā, ko te āhuatanga matua rā, ko te pukapuka tawhito o te Paipera, ko ia tērā e whāia ana e te nuinga, ā, me ngā, ngā kōrero i mua atu o te taunga mai o Ihu Karaiti ki roto i ēnā o ngā whakapono. Ā, heoi anō, ka hoki haere ki reira, ā, ko ia tēnei ko te aranga mai o tēnā karakia o tātou. Ki tōku pāpā, ki a Te Kāpō i roto i ngā wānanga o te Pai Mārire, ā, nā te hungawai o, o Matutaera tonu, nā Tāmati Ngāpora ngērā kōrero. Ko wai kei runga, ko te Kīngi rānei, ko te poropiti kei raro. Ā, ka mutu. Ko te hua o tēnā kōrero, ka, ko te whaka, ko te waha nui, kua riro māna te whakapaipai i tēnā kōrero whakawhiu a te koroua nei i a Tāmati Ngāpora. Ā, ka kōrerohia ake rā mō te āhuatanga o te pārera, ā, me ngēnā momo kōrero. Engari ko te kōrero a Matutaera ki tana hungawai, e kī pēnei ana, I te tae mai tēnei whakawhiu ki runga ki a koe ka mate koe. Ki te, ki te tae mai ki runga ki a au ka ora koe. Ka kite nō te aranga o te ata, ā, ka rewha te karu o, o Matutaera i konā, koirā i, koirā i pērā ai nā taua āhuatanga rā. Ana, ka oho, kua kīia te iwi, e hoa e, kua rewha tō karu. Ana, kua kīia ake, Ka mati, ka ora nā anō koe i te āhuatanga o tēnei whakawhiu. Nō reira, tēnā momo, ā, ehake i te, Ka tika te kōrero a Paraone, ko te mahi a te rangatira ki te rangatira, ko Wahanui mā ki ngā rangatira o roto o Taranaki, ā, otirā, ā, he āhua tōrangapū nei te kōrero a Te Tāmati Ngāpora nei, ā, i ōna wā, engari ka riro mā Wahanui te pū kōrero o te Kīngitanga māna hei whakapaipai, māna, ā, te āhuatanga e whakaratarata mai anō rā te Kīngitanga, ā, ki te poropititanga o Te Ua. Ā, i konā, ka hua mai ai ko te, ko te noho mauroa pea o tēnei tū āhuatanga ka tika tāu, ā, i roto i ngā kōrero poropiti, ka matutaera i tētehi rā, ka tāwhiao i tētehi rā. Ko Tiare i tētehi rā, ko Te Whiti-o-Rongomai i tētehi rā. Ā, ka rukeruke noa iho nei ko ngā, ko ngā ingoa o te Paipera ki runga ki ngēnā o tātou, ā, ā, he pērā hoki rā Horopāpera. Ā, ka mahue ake, ko taua haumēne. Ā, he pērā hoki rā i a Tītokowaru, i a Tohu Kākahi, ā, i a rātou katoa. Ana, ko Matutaera nō roto i te Paipera, ka rukaruka noa anō i tēnā ingoa, ā, ko Tāwhiao te ingoa haere ake nei. Koia tēnā. Kei taku rangatira rāhui tēnā tahi mai kōrua i ērā whakaaro. Ka kitea, ehara i te, ehara i te mea ko tēnei mea te whanaungatanga he māmā anō iho te kōtuitui i tērā āhuatanga, me te mārama anō nei, ā, e iwi pakanga ēnei ki a rātou anō i mua atu. Ko te kōrero hoki a Pōtatau i te wā i a ia, ā, e Taranaki e kore au e hoki mai. ki konei. Ana, engari tana hokitanga ake, e hoki Pai Mārire mai, e hoki tōrangapū mai, e hoki ana ki te kōtuitui i te taura a hononga tangata i raro tonu i te, i te mana, i te mea, koirā hoki te wā e Paraone, e murua ana ō tātau whenua. Nō reira, i runga i tērā, ko taku pātai ki a koe, ā, o tēnei āhuatanga, o ēnei kōrero kua rongo ake nei tātou, ā, ki tō titiro, koinei tētehi o ngā huarahi hei whakamāro i te taura here o Taranaki rāua ko Waikato? Ā, ehara. Ā, me, me te mōhio iho mai iho, mai mai ērā tuituinga. Mai mai i Hawaiki, mai mai ā, i nā, i te mokopuna a Turi, ā, me te mokopuna a Hoturoa, ā, ko Ruapūtahanga, ā, arā noa atu hoki ngā, ngā, um, ngā hononga whakapapa. I mua noa atu i te tūnga mai o te Kīngitanga, ko te Kīngitanga hei whakatānekaha, ā, hei whakatānekaha i ērā taura whiri tāngata, i ērā tuituinga i waenganui i a tāua, ā, tātou o Tainui, ā, me kī, ā, o ēnei kārangatanga o konei, o Waikato, ā, o Maniapoto, o Raukawa, ā, o Hauraki, ā, tuitui atu ki a, ki a Taranaki. Ā, me te mōhio iho kia, ki, ki te titiro ki te hītore o te Kīngitanga, he wā tōna kāore te katoa o Taranaki i tautoko. Ā, ana pērā me te motu, pērā anō pea i tēnei wā. Ā, ētahi o nā iwi, ā, kei tēnei taha o te taiapa, ētahi kei tērā taha o te taiapa. Ka haere he tau, kua whakawhiti pea ngā iwi. He Māori tātou. He Māori tātou. Um, taku mōhio i roto i ngā whiriwhiringa ki te Kīngitanga, ko tōu nā rahi ko, uh, ko ngā rauru, uh, i, i te tīmatanga i tahuri mai ki te tautoko i te kaupapa pau te kaha. Ā, engari anō ētahi, ā, e, ana, i roto i te wā, i roto i nā mahi ki nā poropiti, ngā tuituinga i reira, ngā mātauranga, ngā akoranga, ngā wānanga, i reira ka whakatāne kaha, ā, ngā, ngā, te taura whiri tāngata i waenganui i a tātou. Ā, E whakaaro ana au ki, ki te taitara o tā tātou wānanga, te hononga o Taranaki ki te Kīngitanga, me taku mōhio he, he, he ōrite ngā whakaaro o, o Rāhui. Uh, ko te Kīngitanga, ko Taranaki, ko Taranaki, ko te Kīngitanga. Kāre e wehewehenga. Mm. Uh, ehara i te mea ko te Kīngitanga, ko, ko mātou, ko Tainui uh, anake, kāo. Uh, ko, ko Waikato te kaitiaki o te kaupapa. Ā, ehara i te mea ko, ko ngā iwi o Tainui te Kīngitanga kāo. Mm. Ā, ko, ko, tā, ko tā Tainui mahi, he, he tiaki i te mauri o te motu, he tiaki i te mauri o te Kīngitanga. Engari ko te Kīngitanga ko te motu. Me kore ake te, te, te motu e tū nei te Kīngitanga. Ā, Engari ahau nei e tātari nei i te motu nei, ā, ka, ka māia taku kōrero, ka māia au ki te kōrero, ko Taranaki tētehi o ngā iwi i te wā i rūpeke mai ki roto i te kaupapa, mai, mai anō i tērā wā, kāore i waimeha, kāore i ngoikore tērā tautoko mai a Taranaki i te kaupapa, arā, i te Kīngitanga. Ā, anei e renarena tonu nei ā, i waenganui i a tātou. Nō reira, ā, tēnā, tēnā koutou, tēnā tātou te Kīngitanga. Tēnā tātou te Kīngitanga, e Paraone, tēnā tātou. Wai noa i runga i ērā kōrero, ā, wai noa i te iwi kei te whakarongo mai i a, a rā tātou, ana ki ēnei o ngā rangatira, ki a Paraone Gloyne rāua ko Rāhui Papa, e kōrero ana a mō tō tātou Kīngitanga. Ana, tō tātou Taranakitanga, tō tātou Waikatotanga, iti anō tērā wāhanga o tātou, tō tātou Kīngitanga i tēnei pō. I tēnei wā, koia tēnei ko te korimako o Taranaki 94 tāwaru a te iarere, e puta rere atu ana ngā kōrero i tēnei wā. Engari me oki anō tātou ki a Ruka Matua, ā, me tētehi atu o ngā kōrero, ā, wē anō, hei, hei whakatenatena i ngā kōrero me ngā whakaaro a, a te, a te tokorua nei kua wai wāhi. Nō reira, tēnei e te iwi ka whakawhiti atu, ā, ki te whakarongo atu ki tēnei o ngā wāanga o ngā kōrero e pā ana ki ō tātou poropiti o te Kīngitanga, ā, e tātou mā. Ka tae ka haere mai a Waikato, haere mai a Tāuiao ki roto o Ngāti Ruanui. Ko te ingoa o te wā i haere mai ai rātou ko Aipaipa, ko te rohe o Tītokowaru mā. Te haerenga mai o te tangata rā, ka puta tana kōrero. He ua i whakauiti mai au i te te awa o Mōkau. I rongo iho au i ngā ika e āmama ake ana. He ua e toru ngā mea kai roto i te kapu o taku ringa. Ko te Wētiriana, ko te pai ia, ko te Rōma. Ko tāu e ua ka wā. Nā, e kōrero ana a ia mō ngā ā-inei, nē? Ko te Wētiriana, te pai ia, ko te Miingare tērā, ko te Rōma, ko te Katorika tērā. Ko tāu e ua, nā, ko te Pai Mārire, ka wā. Ka utua e te tangata rā, e te ua. Rire, rire, au pai mārire ana te korōria. Otirā kia oti nō rai a koe te tui i te tui māreikura o te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu, rire, rire, hau pai mārire. Ā, ua pērā te whakautu a te utu a te te ua i te kōrero a Tāuiao. Tae ka ka uri te niu. Nā, e, e pouaki, nē? Ka uri te niu. Me ā rāua tā, Tāuiao, ko koe tāku mātāmua, koirā ngā karakia. Koirā te wā i uri ia ai te ingoa o Tāuiao, ko Matutaera kē rā hoki te ingoa. Ka kī atu e, e te ua, haere ake nei, ko Tāuiao tō ingoa. Ana, ka karangatia taua tangata rā, taua ariki rā, ko Tāuiao. Ka mau rā i a ia ia marama i a rātou e noho ana i Taranaki rā, Ngāti Ruanui, ka oki. Ka oki a, a Tāuiao me tana iwi. Ka puta te kōrero nei i mua tana okinga. E witi e tou takoto. Rapua te mea ngaro. Oki ake nei au ki te riu o Waikato. E roimata taku kai i te ao i te pō. Otirā me whakatuputupu ki te ua te rengarenga, me whakapakari ki te ua te kawariki. Nā, koinei ētehi o ngā kōrero i puta i a Tāuiao i mua tana okinga ki, ki roto o Waikato. Ka rongo ngā poropiti nei, ko, ko Te Witi i reira. Ko tōu kākai i, i Pariaka kē a ia. Engari, ko Te Witi te mea i ūngaia mai e, e tōu, e whakarongo ki ngā kōrero. Nā, ki tōku rongo ko te utu mō ērā kōrero, ko te utu a, a Te Witi rāua ko Te Ua i aua kōrero rā. Kei te pai. He tau pai te tau. Kai runga te tau no te re me te tau. Tēnā mai rā tātou, kua rongo ake rā i ngā kōrero poropiti, ana kua puta mai nei i a Tā, i a a Matutaera, oti anō i a Te Whiti, i a Te Uau me ēnei rātou mā. E te iwi, kia matua mārama, ka taea e tonu e koutou te tuku mai ā koutou pātai mā te Pukamata, engari kei te takiwā o te iwa karaka kē a ka tīmata te whakautu i aua pātai rā. E taku rangatira Rāui, e Rāui, wēnō rā tēnei wāanga, nā ko Tāwiao tēnei, ko Matutaera tēnei ku tae mai ki roto i a Taranaki. Nā runga i tērā, ana, kei a ia ngā āi kei roto i te kapu o tana ringa. Ā, ko tētehi o ngā pātai kua puta mai, e aha te take kāre ai i whai ko aua, ko aua ā, whakapono anake? Ko ia tēnei, ko te āhuatanga o te noho mai o, o Matutaera i tōna tamarikitanga, ā, ka noho mai ki raro i ngā, ā, ngā minita kua whakahoahoa ki a Te Wherowhero i roto i te riu o Waikato, ko Reverend Burrows mā, ko Maunsell mā, ko, ko wai atu, mai o te manu, ā, te, te, ngā wai o Manukau, puta atu rā ki roto o Te Pēpepe, ā, huri atu ki roto o Taupiri ki Ngāruawāhia. He, he, he hoa whakapātata atu nei ki te ngākau o Te Wherowhero i ōna wā. Kāore hoki a Te Wherowhero i iriiritia e ngā hāhi Pākehā nei, kāore hoki i whakaae. Heoi anō, i tukuna tana tamaiti kia iriiringia ki roto i ngēnei hāhi, ngā hāhi e toru, ā, ka tika, ko te Wētēriana, ko te Rōmana, ko te Ingarangi, ā, ko ia tērā ko ngā hāhi i iriiritia a Matutaera i ōna wā. Kia kei, kei wareware tātou i te haerenga mai o Matutaera ki roto o Taranaki, i runga anō i te karanga a Taranaki, ā, ko, te, ko tāna kōrero ki tana iwi, kua mate te motu i te hoari whakawai, ā, kua raupatutia ngana whenua, kua tū te riri ki roto i ngā pā pakanga, i ngā pā pāhua ā, o, o tana kāinga, o te riu o Waikato puta noa i roto o Raukawa, puta noa i roto o Maniapoto. Nō reira, kua tahuna te ahi o te riri ki roto i ngana kāinga, ko tāna he haere mai i te mea kua rongo i te āhuatanga o te rongo, o te, o te tūrongo o ngā iwi o Taranaki hei kōkiri ake i ngā kaupapa nei. Ka tae mai ki roto o, o Taranaki, ka rongo ia i te Pai Mārire, me te mea nei, ā, ka whakahikohiko i te wairua i roto i a ia. Ā, ko ia tēnei, ko te āhuatanga, ko ngā hāhi Pākehā e whakaponotia ana i, ā, i Rangiaowhia i roto i ngā pakanga o te riu o Waikato, Ko rātou hoki, nō rātou hoki tētehi wāhanga nui o te hē i tahuna ai te ahi o te riri ki roto i tana kāinga. Nō reira ka tahuri mai ki te kimi, ā, i te tangata Māori ake nei me tana hāhi. Ko tana whakapono hoki, i ēnei hāhi nō whenua kē, i ēnei hāhi nō iwi kē, engari ko ia tēnei ko te Pai Mārire, ahakoa nō roto mai o te Pai, nō te Paipera, he mea tiritiri i roto i te pūtaketake o te whenua ake nei o, o Aotearoa. Nō reira, ko ia tērā tētehi aronga nui ōna ki runga i tērā me te āhuatanga o te, o te whakatau o tana riri. Ka meahia atu, kua mate te motu i te hoari whakawai, he tau ariki te tau, he tau pai te tau, he tau whakaahuru te tau, he tau ariki te tau, ā, he, nō te rē me te tau. Ana, e tohua atu ana i tō rātou tino mōhio ki tēnei hanga o te Paipera, ā, kia tau ai te rongo, kaua ki runga ki te whenua, engari ki roto anō i te ngākau me te hinengaro. Ko te whakapātanga nui o te raupatu, ka tika ko te murunga o te whenua, engari ko te raupatu i titia iho ai ki te ngākau me te hinengaro o te iwi i tāmate ai rātou i konā. Koia, koia tēnā rawa atu koe Rāhui, te whakawhānui, te whakawāroa ai te hōhonutanga nei ā, o te haerenga mai o Tāwhiao mā. Ā, me, me, me te wāanga ki te taha atua, te taha wairua. Ā, weno e Paraone, kua rongo rā a tātou i roto i ēnei kōrero kua puta nei, ana i tēnei wā, kua tae mai te Kīngi, kua tae mai a Tāwhiao, kua tae mai a Matutaera, ā, me tāna, me tana kōrero mō ngā, mō ngā hāhi nei ki te kapu o tana ringa, kātahi a Te Uaumēne, ana, kua whakautua ki te tohi ingoa, ki te tohi ingoa ki runga i a Matutaera. Nā, i mua rā, Ā, ko te wāhanga kia, kua mutu te wāhanga ki a Te Wahanui rāua ko Te Ua, kua mutu tērā kōrero, i tēnei wā ko te poropiti rāua ko te Kīngi tonu atu. Ana, ko rāua ki te kōrero wairua ki a rāua. Ā, tēnā, ā, tukuna mai ko ō whakaaro mō tēnei o, o ngā wāhanga o ngā kōrero. E whaiwhai ana i, i ngā whakaaro o Rāhui, ā, mō te āhuaranga ki te ki te pūtaketanga mai o te Pai Mārire, uh, he, he, he tangata mōhio a Kīngi Tāwhiao. Uh, he, he karewa. Uh, kia, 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 kia mārama tātou ai ki, ki, ki ngā kōrero o Atua. Uh, ana kei ngā rangi tūhāhā, engari he tangata no te whenua a mm. Tāwhiao. A rāua rāua ko Te Ua Haumēne. Ā, ana, i kite ake a, a, a Tāwhiao ā, i te hunga e tere ana ki ngā hāhi Pākehā, ā, ka kite hoki i te Māori e whai ana i te whakapono nā te Māori anō i ahu. Mm. Nē? Nō reira, ahau nei e whakawhenua ana i a tātou, Ā, kei rere, kei rere tātou ki ngā rangi tūhāhā, he tangata mōhio a Tāwhiao. Nā, mōhio tonu ia, ā, hei mahi whakapakari, ā, i te Kīngitanga, tēnā, kia whakahoahoa ki te hāhi i tērā wā, koinei te hāhi Māori nui o te motu. Ināianei ko te, ko te Rātana, ā, me te Ringatū, nē? Engari i tōna wā, Ko te hāhi nei e kīia nei e te Pākehā te Hauhau, koinei te hāhi Māori nui rawa atu o te motu i tōna wā rā. Ko, ko, te, ko tēnei whakapono horahia ana i te motu. Uh, kāri whāiti ki tētahi wāhi, i Te Arawa te, te Pai Mārire, uh, i, i Te Tairāwhiti te Pai Mārire, te Hauhau, uh, i Ngāti Kahungunu, Ā, i roto o Te Urewera, ā, ko Te Kooti, koia anō tētahi i tōna wā rā. Ā, nō reira, koinei te hāhi nui. Nā, pēnei ētahi o ngā, o ngā tōrangapū o nāianei, e haere atu ana ki runga o, o Rātana, ā, ka arotake au i te pono o ngā ngākau o ētahi me, me haere ana ki reira ki te tautoko i te kaupapa, e haere ana rānei ki reira ki te whakatairanga i ō rātou pāti. Ā, nā, koinei nā whakaaro, ā, e, e, ko ōku whakaaro ake ēnei, engari kia, kia, kia tika tā tātou titiro ki ngā mahi tangata nei a Kīngi Tāwhiao. Ko tana mahi, he, he whiri tonu i te taura here tangata, ā-whakapapa nei, ā-whakapono anō hoki. Ā-whakapono anō hoki. Nā, kia nui ake te hunga e tautoko ana, kaua i te Kīngitanga, engari, kaua ko te Kīngitanga, engari ko te Kīng, ko ngā mātāpono o te Kīngitanga, he ōrite anō ki ngā mātāpono i pau ai e Te Ua Haumēne, arā, kia purutia te iwi Māori ki tōna mana motuhake, ā, kia purutia te mana Māori, kia kore ai ngā whenua e hokona, e riro. Nā, ōrite tahi ngā mātāpono o te Kīngitanga ki ngā mātāpono o roto o te Hauhau, nē? Ahakoa rā, ko ētahi i rāwekeweke pea i ngā whakaaro ki te Hauhau, ka hurihia te Hauhau hei, hei whakapono patu i te tangata. Hoi anō, ka waiho ērā kōrero ki te taha. I te rironga o te whakapono rā i ngā ringaringa o Kīngi Tāwhiao, ā, ana, e, e, e kī nei, ā, ā, ko te kōrero i rere i a, i a Tahau Mēne, kua tuhia koe ki te tuhi māreikura, ā, ērā kōrero katoa. Ko tā Tāwhiao mahi, he āta, he āta ahu i te Pai Mārire rā kia hāngai ai ki tāna i hiahia ai. Nē? Nā, ki te, ki te whakarārangi tātou i ngā karakia a Te Ua Haumēne, ki te taha o ngā karakia a, a Kīngi Tāwhiao, ka kite tātou i ētehi ōritetanga, ka kite hoki tātou i ētehi rerenga kētanga. Nā, ko te, ko te kerewa tēnei o Kīngi Tāwhiao i tiki ake i te whakapono rā, ā, hei whakapono anō, kaua i te ringa, engari, kaua i te ringa anake, engari i, i roto anō i te pūkoro, nē? Ā, kia nui ake wana petipeti. Ā, pēnei ētahi ta haere te, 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 te rēhi hōiho, petipeti i runga i tētahi hōiho kotahi noa iho nei. Engari ko tā te Kīngi, ko, ko te iwi e whai ana i te kaupapa o te Kīngitanga ehara i tētahi hāhi kotahi. Nā, e pēnei ana i tēnei rā. Ko wai te Kīngitanga o te ao e pōwhiri ana i ngā whakapono katoa? Taku mōhio, ko te Kīngitanga Māori anake e pērā ana, kāre koe e kite i tētahi Kīngitanga i te ao e whakawhanaunga ana i ngā hāhi kia noho pai ngā hāhi rātou ki a rātou. Nē? Nā, koinei te mahi a te Kīngi, a Kīngi Tāwhiao, i kite rā ia, hō, anei anō tētahi huarahi hei whakakotahi i ngā iwi, arā, i roto i te whakapono. Nō reira, he tangata Hāunga tērā āhua atua o Kingi Tāwhiao, he, he tangata mōhio ia, he tangata karewa, he tangata rautaki, ā, i whai ia i ētahi huarahi hei whakakotahi i ōna iwi, anei ko te whakapono tētahi. Nō reira, koinā anō, koinei tāku titiroha, tāku tirohanga ki te mahi a, a, a Kīngi Tāwhiao. Tēnā koe, tēnā koe Brown e, e, e aro atu ana, e ruku a manawa pouroto atu ana a, ki roto a, i ngā mahi nei, i ngā kōrero ana kua puta mai nei a, i ō tātou koro eke a, tupuna. ā, poropiti tonu. Ana, ā, e kōrero nā koe, ana ka mahara au ki te wāhanga ki a Rātana tonu, ā, ko tātou tonu tērā, ko te iwi ka haere ki reira, ā, ko ia tēnei e kī nei koe, āhua rite tonu ana, ā, ngā mātua i te, i tōna nā wā te wai atu i te, ana, i te, te mana tonu o te Atua i roto i te auau, ka tahi, engari āna, he, he kaupapa whakatō i te tangata, nā, ka kitea rā te māramatanga me te koi ā, o tēnā o tātou Kīngi i a, i a Tāwhiao, ā, i roto i ērā mahi. Tēnā koe me ō kōrero kāna kua puta mai nei ki runga ki a tātou. E te iwi e whakamahara rā tēnei ki a koutou ina e pātai a koutou mō te kaupapa nei, me hāngai tonu a koutou ka pātai ki te kaupapa, ā, nā, tukuna mai rā ki te pukamata a Te Korimako o Taranaki. Hei te kōrero au ki a Paraone Gloyne rāua ko Rāhui Papa, Ā, ko te korimako o Taranaki tēnei, 94 tāwaru a te ia rere, ā, e rere atu nei ko ana kupu. E Rāui, kia, kia rere atu au ki a koe i tēnei wā. Nā, kua puta mai tētehi atu wāanga, ā, tētehi atu kōrero i to, i roto i ngā kōrero poropiti kua rongo nei tātou, kōrero rongonui tonu. E Witi, e toʻu takoto ki raro, rapua te mea ngaro. E hoa, e aha rā te mea ngaro e kōrerotia nei? Koinei kei te pōhēhētia ngētehi kua ngaro nei i a tātou tētehi āhuatanga, engari ko te whakaaro pea o Tāwhiao e kōrero ana, e huna ana i roto i te āhuatanga kei riro i a te Pākehā ngēnei momo āhuatanga. Ka mutu ko te whakaaro e kōrerotia ana, tērā ko te āhuatanga o tēnei ngaro kāore mō te ngaro tonu atu, Engari ka ngaro mō te wā, tērā ka hahua mai anō. He pērā hoki rā i te kōrero a te koroua nei mō te Pai Mārire, kua tīkina mai rā i te take o ngā maunga ka whakahokia ki reira i te iwi ki te toimaha koutou, tīkina atu māna koutou hei whakaora. Ka mutu, he, he rite pea tēnā te wairua. Ka whakatakoto atu mō te wā, Engari he wā anō i roto i ngā whakakite a, a, a ngēnei koroua o tātou, a ngēnei koroheke mōhio o tātou, tērā te wā ka ora mai anō. Nō reira, ko te āhuatanga i, i ngaro pea, i hunaia pea, ko te āhuatanga a, o te mana motuhake. Kua tātāmi a Waikato rāua ko Taranaki ki te hoari a te Pākehā. Kua tātāmi a tāua ki te reo Pākehā. Kua tātāmi tātou ki te ture Pākehā. Heoi anō, ko te kōrero a te, a, a te kaumātua nei, kia whiti, ā, rātou ki a rātou, he wā tōna, ka puea mai anō rā tēnei tū āhuatanga o te mana motuhake, o te reo, o te aha, o te aha, o te aha, hei kōkiritanga mā ngā tātou tamariki, mā ngā tātou mokopuna. Ko ia tēnei, te kōrero a Tāwhiao ki a, ki a Te Whiti, Hoki ake nei au ki te riu a Waikato ki tā Rāwiri he roimata taku kai te ao i te pō. Ka tangi noa mai i te āhuatanga o ngā tū āhuatanga o te whenua, o ngā urupā o ngā mātua, o ngā whēua o ngā tūpuna. Ko ia tēnei kua titikaha nei i roto i tana ngākau te tangi mōna, te uhunga mōna. Ka mutu, engari, e mea ana, ahakoa. kua patua, kua hūkerekere tātou i te rākau a te Pākehā i tēnei rā, ā, koia tēnei ko tana kōrero ki a Gilbert Mair, te tupuna o te koroua o Whanganui nāna, ā, ka mutu, ā, ko tāna kōrero, I te piki tō ngaru ki runga o Pirongia maunga, ka kīia he mana nui tōu. Ki te kore e piki tō ngaru ki runga o Pirongia maunga, ka kīia tō moana he moana kahakore. Nō reira, ko te āhuatanga o tēnā kōrero e mea ana, kei a koe te pāhuatanga i tēnei rā, kei a au āpōpō, ka whēke, ka whēke, ka whēke. He wā tōna ka takoto atu rā ngēnei kaupapa ki raro, ka hunaia pea, kei tātāmingia nei e ngā, e ngā whakahaere a te Pākehā, engari he wā tōna ka tukuna mai anō, ka puea mai anō ki runga ki ngāna tamariki, ki ngāna mokopuna, hei reira te whakaoraora kau o tēnei hanga, ko te oranga o te ngākau, koia tēnei, ko te oranga o te whenua, ko te oranga o te wai, ko te oranga o te mana motuhake Māori. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nau mai oki mai e tātou mā ki tēnei te wāanga, ki te wānanga, te reo pōiri a Tamawaine. Tēnei wiki ka kōrero ngātahi mātou mō tēnei wāanga, mā wai? Mā wai ko wai te unga tika? Ko wai te unga tika e pōiri? He nui ngā whakautu ki tēnei pātai. Ētehi i runga i ngā tikanga, mā tō wāine, mā tō kuia koe e whakaae kia pōiri. Tērā tērā kawa nō mua. He wā anga anō nō tērā kawa e kore taea te mea waine ki te pōiri i te wā kei te ora tonu tōna waea, tōna māmā, tērā tētehi o ngā kawa o mua. Ko te rerekētanga, i ēnei rā, e te iwa, ko te kuia me te māmā, kare i te mōio ki te kōrero Māori, kaore rānei i te mōio ki te pirangi rānei ki te pōiri. Nō reira, kua oatu rā ki te tamaiti. Ko te whakautu poto mō tērā pātai mā wai, ko wai rānei e tika ana ki te pōiri, Kei tērā wānau tonu. Wai o mā tērā wānau e wiriwiri, wai o mā tērā wānau e kōrero, wai o mā tērā wānau e whakarite i tētehi tikanga i waenganui i a rātou anō, mō a rātou anō. Nō reira ko te tino kaupapa o tēnei wāanga, ko wai e tika ana, i te, i te mea me wai tikanga, me wai kawa oki ki te unga ka tū. Ehara i te mea me tū kau noa, engari ka waio ake tērā wāanga mā te wānau tonu o te waine kōwiriwiri. Ētehi wā ka roa, ka roa tēnei wānanga, ētehi wā ka roa ēnei kōrero, ētehi wā kei roto i ngā tau. Engari ko te mea nui kei te kōrero, kei te kōrero, kei te kōrero. Nō reira e tātou mā, koia te wāanga mō tēnei wiki, mā wai, ko wai rānei te unga tika. Tēnei te wāanga ki te reo pōiri a Tamawaine. Nō reira, tēnā koutou tātou tahi, Pai mārire. E tino nau mai, aro mai rā, rā e te tini e te mano. Um, aroa tēnā koe, tēnā koe i ō kōrero e whakamārama. Ā, e oki aku maara ki ngā kōrero oki rongo ai au i ngā mātua, i ngā kuia tonu e kī ana, ma te wāine, ma te kuia e poipoi, e whakaako i te, i te waine. Ā, ka tae ma taua, ma aua wāine rānei, taua waine rānei, e kī āe. Koia tēnei, ko te wā ki a koe. Kua tae ki te wā e, e pūrere ai tō reo, e, e takitaki haere koe i tō reo, ana, e tuku ai koe i tō reo ki te waiao, ki te ao mārama. Nō reira, koirā ngā, ngā mana me ngā akoranga o mua. Engari taku aroa i ēnei rā, ētehi kua kite au i au e whakaako ana, ā, i ngā mātua ki te, ki te kōrero Māori, otirā noa i roto i ngā āhuatanga o ngā tikanga, ā, kua kite au ētehi, Ā, o ā tātou wāhine kukore e kuia, Ā, ku mate noa atu ētehi, ā, ku o, o rātou huia rānei kei te ako oki, ki te kōrero Māori, nō reira, ērā kātū tikanga kāre tino, tino āngai ana, ā, ki, ki ēti o ngā wāhine e mōhio nei au. Engari, ā, i te rā, i ngā rā o mua, koia, koia kē te, kē tērā ko ngā akoranga. Kia noho tonu, a, ma te waine e poipoi, ma te waine e morimori, ma te waine e arai, katahi ma, ma te waina anō e tuku atu i a koe, ana, ki karawhiua rā ko tō reo. Nō reira, he pai tēnei kōrero ki kōrerotia, ā, e mārama ai tātou e a ngā mahi a ngā tūpuna i te wā i a rātou. I te wā i a rātou. Koia. Ooti anō, koia ko Tamawaine e wai ake nei ko te reo o Tamakōrero, ā, māku tonu tērā wāanga e āpai, auē nō, kia mau tonu mai e te iwi e ki tā tātou wānanga. Korimako o Taranaki tēnei pou reo irirangi 94 tāwaru te iarere. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, kāti ake, tēnei te wāanga e tātou mā kia tama kōrero. Kia waiwai atu au i te kōrero a te tama waine, ā, āna, ko te tāne tonu ka wāngaia aia e, e te hunga tāne i ētehi wā. Ka taea hoki e te waine te poipoi i te mea tāne, ā, ki, ki ngā kōrero mō te marae tonu, te tū marae. Nō reira, kai te mana, kai ngā mōhiotanga hoki o te waine. Nō reira, e kitea ai te mana o tama tāne rāua ko tama waine. Ā, i maumahara ana au i a au e tamariki ana i tō mātou kuia o tō mātou marae, Koia hoki i tohutohu mai ki a mātou me pēnei, me pērā, ngā pēnekitanga me ngā pērakatanga. Ā, te, te kuia o tō mātou kāinga o Pākaraka, ko Piere tērā, nā, he wā anō tōna ka tīma kei te tū koe, āna, āne me pēnei. I te mea, koia, nē, i te mea, e kuia rā, e kuia rā, nō reira, koinei au e waiwai nei ngā whakaaro, ā, o te, ā, o te kōrero a te tamawaine, nē, ka taea hoki e te tamawaine te tāne te, te ārahi, te whakaako, oti nō te whakatika, ā, te whakapaipai haere, ana kia tū mai ai a ia. Nō reira, koirā, ā, te, te tangata me wāngai ia ki te kōrero. Me wāngaia. Ā, kei te, kei, e tautoko ana au ā, i ngā, te hunga kei te ā, kaha haere ki te ako, ki te rangahau haere me pēhea te tū, ā, koirā tētehi āhuatanga nui. Wāia, wāia ko ngā toki ki te kōrero. Kua rongo kē tātou i a Rāhui Papa rāua ko Paraone. Ēnei tāngata he tino toki ki te kōrero, ēnei tāngata e kaha ki te kōrero i te mea kei te kōrero hoki mō te Kīngitanga kātahi mō ō rātou ake mātua, ō rātou ake marae. Engari e unga kei te kōrero i ngā wā katoa. E ia kē ngā ui i roto i te kotahi marama, ka tae atu ngā tokorua nei. I roto i te tau kotahi, muia katoa taua tau e te ui. E te ui tangata ora, e te ui tangata mate, ā, e ngā ui tomokanga ware, e ngā ui, ā, aha te hui, aha te ui, ā, ko rāua kei reira. Nō reira, e unga kua wāia, kei te kaha kōrero, kei te kaha kōrero, ā, i roto i ngā tau. Nā, koinei te unga i whakarongotanga ake mā, mā koutou. Koinei te unga i waiwai ake mā tātou. Koinei te unga kei a rātou ngā kōrero. He tāngata oki ka kōrero i ngā, i te nui o ngā marae, i ngā uiuinga o te motu. Eari i te mea ka tau noa rātou ki tētehi wā i kotahi. Engari ka puta ki tēnā rohe, ki tēnā rohe, he kaupapa tō tēnā rohe, te rangi muri mai, he rerekē te kaupapa. Nō reira, e wānui te kōrero, e wānui te mōhiotanga, he nui te wheako. Nō reira, ko te wāanga ki ēnei tokorua, ēnei kātū tāngata, ēnei momo tāngata, koinei ngā tāngata i waiwai mā koutou te unga kei te whakapakari ki, ki te ua o te kōrero. Kei te whakapakari ki te ua o te kōrero. Nō reira, koirā aku kupu āwhina, ā, mō tēnei wā e tātou mā, i tā tātou nei wānanga i a Pupuke te Wānanga e tū nei. e tū nei. Oti anō, taro ake nei e tātou mā, ka puta ko te wāanga ki te tauparapara i rāngona i te tīmatanga tonu o tēnei o ngā, o ngā kaupapa kōrero, tēnei o ngā wānanga kōrero, tēnei o ngā ware kōrero, arā, te korimako o Taranaki. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, ko te tauparapara kei te uakanga tai o tēnei o ngā wānanga, koia tēnei. Waerea i runga, waerea i raro, waerea i waho, waerea i roto, waerea i a Ranginui e tū nei, ā, waerea i a Papatuanuku e takoto nei. Koirā te, te, ngā kupu e tātou mā. He aha te waerea? Ko te waerea, koia tērā ko te waka wātea. Ko te waka wāte i ngā raruraru, ko te waka wāte i ngā raruraru, ā, i ngā weriweri, i ngā, ngā taimahatanga. Nē, nō reira, ki te waka wātea mai a runga, ā, a raro, a waho, a roto. Kei te waka wātea hoki te rangi e tū nei kia, kia tūramarama mai ko te māramatanga, kei te waka wāteatia mai, ā, te papa e takoto nei a Papatūānuku. Nō reira koia, he tino tauparapara rā tēnei, e hāngai ana ki te tikanga tonu o te tauparapara, arā, kia tau ngā parapara, kia tau ngā pōraruraru ki raro e, ki raro e. Nō reira koia, koia rā tēnei ko tā tātou nei tauparapara. Ka taea hoki, ā, ki te nuinga o ngā hui. Ā, koe ā te hui, hui tangata ora, hui tangata mate. Ā, taku pai ki tēnei o ngā tauparapara, ā, he māmā. Māmā te ako, māmā te hāpai, hāngai ana ki ngā hui katoa. I te mea ā, koa e aha te kaupapa o te hui, ā, koa e aha te reo karanga o te hui, ā, koia rā tēnei, ana ka tū atu rā koe, ka waerea te rangi, Ka waerea te whenuati anō, ka waerea runga, ka waerea raro, ka waerea waho, ka waerea roto. Ka noho mahea, ka noho wātea, ka noho mauri tau, ka noho pai, pai, pai mārire. Koia. Koia rā tērā. Nō reira, tēnā koutou. Tēnā koutou te, te hunga e kaha ako nei ngā tauparapara nei. Ā, tēnā koutou i ā koutou kupu whakamihi mai. Ā, tēnā hoki koutou e ū nei Ana ki tō tātou reo, reo rangatira. Oti anō rā te korimako o Taranaki e wai ake nei i tēnei wā, ā, ko te wā anga whakamutunga ki a tātou ko te pao. Ana he pao anō, nō reira kia aro atu rā tātou, e tātou mā, mā runga i ngā parirau o te korimako o Taranaki ki tā tātou nei pao, te wai ake nei. Auē taukiri e, taku ate ka pōuri nei, Moe mai rā taku awenga kura e. Auē taukiri e, taku ate ka pōuri nei, Moe mai rā taku awenga kura e. He pao te pao, koia tēnei te pao e tātou mā. Ko te tikanga rawa ia o tēnei pao he tangi mōteatea, he tangi haku ki a rātou mā kua wehe atu, ki te awenga kura, arā te tino taonga kua ngaro atu nei. E Ka tangihia ngā mate, ā, koinei tonu te, te pao tika e tika ana kia tangi ake ki te, ki te hunga mate i te wā kei tērā uhunga koe, kei, me, ehara i te mea ka taea te tangi mai tawhiti. Kāo. Me, me tangihia tonutia te tūpāpaku, te mea mate, ana i a koe kei tērā tangihanga tonu. I a koe kei tērā tangihanga tonu. Nō reira, koia tēnei te awenga kura ana e kōrerotia nei, kua wehe atu nei, kua momotu ki tawhiti, kua momotu ki tawhiti. Weno ka ti au i konei e taku nui, e taku rahi, he nui ngā kōrero kua puta i tēnei wānanga. Mai i te whakataukītanga kōrero, nō reira e ngā unahi puta noa huri noa tēnā koutou. Ā, mai i ngā te kōrero mō te pou mua o te whare, me ōna kōrero, mō te pou kai ā-wā tonu, oti anō rā ērā pātai i puta ā te wāanga ki a kōrero tupuna, ā, me ngā kōrero rangatira nei i puta i a Rāhui Papa rāua ko Paraone Gloyne. Te wāanga kia tama a Waine me tōna reo pōiri, te wāanga kia tama tāne me tōna reo kōrero. Oti anō te tauparapara me te pao koia tēnei ko tā tātou wānanga. Ko au tēnei ko Rauru Broughton e tu ake nei, e mihi ake ana ki a koutou katoa. Kia karanga atu ai au ki te pū, ki te weu, ki te aka, ki te tāmare o te rangi e tū nei. Kia tau iho rā ko ōna manaakitanga ki runga i a koutou, e te rauhīhī, e te rau ā tangata, koe ia ka turuturu ou i te whakamaua kia tīnā, tīnā, aumie ui e, tāiki e, Pai mārire. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira ka urangi ka māia rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai.